Dedication. Dedication. Gram, ayun na, Gram. Gram, dali, Gram. Ito, ilusot mo sa paa mo to para crucifix na. Gram, dito ka, Gram. Kanina nga crucifix na eh. Nakawala pa. Ayun na, pre. Crucifix na talaga yan, pre. Ito na. Crucifix na bro. Ayun na, Gram. Crucifix na talaga yan. Dali mo, Gram. Ay na, Mark, dali. Crucifix na yan, pre. Pag sirao naman. Pre, nag-aayos lang. Ay, ano man na. Ano ka yan? Wag, ganyan na. Gram, dali ako. Lusot na. Crucifix na. Crucifix na. Ay, dali. Ay, na, Gram, dali ako. Gram, dali mo. Gram, pause. Ayoko na mainit. Crucifix. Ayoko. Walang palagay. Crucifix.